Central Sarkar pen ki duk darara tuma phan ke do ke thak ati maklong an ke mesen donang ji puma tha bonsi Pradhan Mantri Awas Yojana scheme pen rara phan hemso pipajir ponlo bonta bangso scheme rara phan mesen a hem ki kim pipon ji phan bangso block development officer atuma phan si arpu pek ponlo bonda lang ik tha bangso hemso do ana visual bangso visual lake ki kim tha ba hemso kali Bangsono jo ke parja prok la pen bab ke pawang thi pen nampia son ke pamandet lake nili blok atuma bidikang lim pen ke claim ke dam ke patangte apmay ji a hemlo aho nili development block hin pen ki kim ke rangpon ke tangte hemso si parja prok bangso hemso ke tangte langdam pulote koilamati chokihola langsometi panjan sarihoti nambor pen danglok kaprek arong along ki kim ke rangpon apmay ji a hemso abui ang som non puanta abui si dolan Karbi Anglong district along katto kawe development block kre isido la songbong pen hemso ki kim kerang ke patangte ki ong naya block lotangte nili development block henlo pule udang deseta hinni labang so PMAY je hemso kidamtang surihini rakrener ke pen kresil ke paningkan walong si ki kim kerang ke pangcheng ponlo bonda beneng surihini ra inkora ke thom aningkan anta ki kim patang pon peder alama bangke isin mang humeme lapen bangso ki kim a contractor atumsi ke patang ti binong pulote video pen je ye tum pen insai ponni bonda nona bangke kang sai pon alama bangke halloween alamlo video je ye tum amek angden ke tangte hem jui jam anta langdun thonga bangke mang hutamemi made video pen je ye tum tong bangso hem ke tangte long kacherabdun ke dokok maputa jongpon memi Ajat le pudam setame kiduk dat aralatum aning ke chithe hem ke me dodun long pupwa phalo bangke blog video je pendang lo contractor atum se aphalo jojo den bangso butha ke asia hin pen thang nat akan sai kabia jo a hema bangke ke tangke si anu jok tar propen rikangjir ham pen aka preke thang nata long pon pedet koilamati pen samson inti Karbi Anglong lai